Dhɔl. Alan min col yɛ mi tɔt. Ɛ walɛ bia wä col wut ca wee ci nyi muɔr rur wet. Bia wä col ɛ walɛ. Ba bɛ nɛn kɛ waŋdä kä bi nɛy bɛ ruac. Ɛ walɛ ciɛ te ji̱n, ji̱n dhol tɔt mi buɔ̱n ɛ puɔ̱nydu bi yɛ wä cɔl la ji̱n. Ba bɛ nɛn kä bi nɛy bɛ ruac bä jɔk rɔ bä ba liŋ bä. Ɛ gɔaa ni ba wä cɔl. Gɔaa wer bi nɛy bɛ jek kɛ tɛk kɛ pɛth. Bä luny jɔk kɛ pɛth. Janɛ. Ka beni. Ci ruac kɛ kɛ. Ci ni jiɛk ca lat jɛ wa go̱o̱r ji̱ baba. Ɛ bɛ ben a dhɔr mɔ. Bɛ cop. Gɔaa bɔk. Ɛtɛ tuilɛ kapä jäkä därä ɛn tay dɔlɔ ciɛny tämɛ liɛŋa, tämɛ liɛŋa. A yualɛ nyi di cɛn cɛn kä puɔ̱ny. Bor mi di̱t ɛn cɛn cɛn kä dhor kä cɛn dual kä raan. Cuac jɛ tɛn cɛ ka̱ŋ amɛy. Cuɔc jɛ nyiŋ bikɛ wut cɛ ley. Dɔŋ mi tekɛ liŋ tekɛ ce̱t kɛ tey. So one, two, three, tekɛ muɔcɛ kɔn kɛ dɛɛk. Different, different. Ta̱k ka̱ŋ mi rɛth kɛ da̱a̱ŋ. Kɔn ta̱a̱ bar. Kɛ kɛn ti di? Kɛ kɛn. Nyuɔr. Ɛm thil bi kɔm nɔ ɛn bä nyuɔr. Nyuɔr piny di. Nyuɔr piny. Nyuɔr piny ay. Ma nyin. Ci nɛ cɔl ma gua̱th thuc jɛn mindiɛn gua̱th thuc jɛn cɔl. Ɛ jɛn ɛmɛ ba bar di. Ɛ jɛn wurun. Bro, tɛr WhatsApp. Ai, ai, nɛmɛ ruacda kɔn jɛ cɔ nyamɛ. Biɛtdɛ. Cɔl ɛ bro. Ala ricdu. Ala ricdu. Biɛtdɛ, biɛtdɛ, biɛtdɛ. Biɛtdɛ. Gɔaa. Ala ɣän min ciöl ji̱ cɔ nyamɛ. Cɔal ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Bä ji̱ bɛ nɛn. Kä bä jɔwdu ba bi liŋ. Bi kɔn bä ruac. Thil ram mi gak kɛ ji̱ in dhɔr ɛmɛ. Ala mi cɔal ji̱ kɛ jɛ ɛ ɣöö bä ji̱ bɛ nɛn. Ɛnɔnɔ. Ala nyamɛ ɛ ji̱ ruet jɛ la thuɔ̱kɔ. Nyaadu. Ram dɔ̱diɛn. Jɛn ala nyaadu diɛw jɛ dɔ̱ŋ cɛ rɔ kual dhɔra. Jɛn kä diɛw dɔ̱ŋ cɛ jiök jɛn ram mi ruet jɛ. Jɛn. Jɛn lam mi cɛ lar nɔnɔ kɛ kɔr, ni̱n pay ŋuan tëë kɔn. Pay ŋuan ɛ ci wä. Jɛn kɛ cäŋ nyaathin nyaadu ci ni ca wä pɛth. Jɔw dhɔru rɛ nyuɛɛr inɛnɛ. Diɛw cäŋ mɔ jɛn te dɔny ɛ guɛn lɛŋ ɔ ɛ ca ruet. Diɛw ruet ɣän la thuɔ̱k. Gua̱a̱r nɔ. Gua̱a̱r ram mi la thuɔ̱k. Ciɛ mi ci thuɔ̱k mi ciɛ lat ɛ tɛ̈ cɛ gua̱a̱r ci lɔcdɛ cɛ tɛth. Nɔnɔ. Yɛn te yɛn kɛ ɣɔ̱k jɔ ti bi kuɛn jɛ. Dhɔra. Dhɔra thil ni yaŋ, yaŋ dɛl, yaŋ duɔ̱ɔ̱r. Thil yɛ ɣɔ̱k. Yaŋ kɛl. Kä te yɛn kɛ ŋu? Mi bia kuɛn nyal ɛŋu? Mi te nɛy. La ɣän te ɣän kɛ puɔ̱ny yio̱o̱n ti 50 ti. Cuɔ̱ŋ dhɔl. 50 ti kɛn te kä jiɛk. Cuɔ̱ŋ, cuɔ̱ŋ, cuɔ̱ŋ dhɔl, cuɔ̱ŋ, cuɔ̱ŋ. Ti kɛ yio̱w ti 50. Te ni yɛn kɛ yio̱w ti 50 kärɔ̱kiɛn. A te ɣän yio̱w 50 kɛn 50 te kä jiɛk, 50 te nyuɔ̱th ni. You be mumu. Ala gua̱a̱n ni ɣöö bi raan bi thuɔ̱k bɛ lat piny yiëëdɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ tämɛ. Ala nyamɛ mi ca ku pali. Ɛ mäni yio̱w ti 50 tɔ cä ku pali kɛn diaal. Ɛnɔ. Ji̱n la̱t duŋ mi di wä rɔm ni jɛ. La̱tdä mɛ la̱tdä. La̱tdä mɛ la̱tdä ɛn wän. God have mercy upon us. What, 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 what? Ɛ cɛ gɔaa. Kä ji̱n mɛ ji̱n wään ɔ thilɛ duer. Bi ŋä kuɔ wän ɔ. Ti bi kuën nyal. Bi kuɔ kual. Ɛn ciɛn wän ɔ ciɛ la kuɛl ɣɔk la kual ni röm ni män kɛnɛ yan män. Allah. Allah. Gɔaa ni ɣɔk di. Wän, wän ɔ. Ay, wän ɔ, wän ɔ jiɛk li̱w na thin nak na thin. Kɛ röm ni män kɛnɛ yan män kɛ la kual. Ɔ inɔ. Kɛn kual. Okay. Gɔaa lɔ. Ɛ tɛn cä thuɔ̱k ruac kɛ ji̱. Ɛnɔ. Ji̱n, dhol dɔ̱ŋ ɛmɛ. Ji̱n ŋut ɛ ŋut ɛmɛ. Ɛn mäthdɛ. Ji̱n mäthdɛ. Gɔaa kä ta̱ pa̱ny ŋu bi luäŋ ɔ? Ɛn bä luäŋ, yio̱w 50 pay naŋ den ɛ ɣäŋ ɔ. Ɔ den ɛ ɣäŋ ji̱. Ɛ tɛn, ɛn cä thuɔ̱k ruac kɛ ji̱. Ji̱n wut dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ala wut ɛmɛ ŋutdu. Yɛn ɛn däman di̱i̱t. Ɛ yɛn däman di̱i̱t. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ta̱ pa̱ny, ɛ jɛn ruac ɛmɛ ci liŋ. Ɛnɔnɔ. Ala yio̱w ti 50 kɛ kɛn. Ɛ ti pi̱c. Thil mi dɔ̱diɛn. Kac yɛ, kac yɛ. Ɔ. Yio̱w 30 tekɛ thi̱n ba ma thi̱n. Biɛt, biɛt, dhɔl, biɛt. Yio̱w 30. Ala dee ka jɛn bi kɛn, bi dhiec. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä te jɛn ruac ɛ jɛn mi ci ku liŋ. Ba ku lel di. Cɛ lɛ lɛl. Kɛn wä jɛn bä kɛl wi̱i̱ dhiec mi nhɔk wɛ. Bɛ kɛ naŋ. Kɛn jɛn bä kɛl wi̱i̱ dhiec. Bä kɛ naŋ. Bɛ kɛ naŋ. God have mercy upon us. Ɛmɛ. Ala lat duŋu puɔ̱nydu. Thilɛ lat. Mi la lat dee thilɛ lat. Thilɛ lat dee maar. Yɛn ŋa̱th kɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ dhɔl, a ta̱a̱ pa̱ny jɛ ruac mɛ ci kɔn liŋ. Mi tɛɛ ram mi dee tekɛ riet kä yɛ. Bɛ riet. Gɔaa dɔ̱ŋ dee riet. A jɛn ɛ wur mɛ dee lar. Dee ŋɔn ni lɛlɛ. Bä kɛ bi dhiec. Ca go̱o̱r i̱ gɔaa, ca go̱o̱r i̱ gɔaa. Ala tɛɛ, a ta̱a̱ pa̱ny cɛ i̱ tɔ̱ in naŋ diɔ̱k. Bi guur biɛ wä cɔl. Rɛy ni naŋ diɔ̱k tɔ̱ mu kɛn ci guur ɛ ben. Ba jɛ luŋ ɔ dhi̱n cɔ nyiet. Ɛn cin go̱o̱r kɛ gakdu. Okay, gua ba cɔl. Ɛ jɛn kä gua̱r mi kuay wä cɔl mi wä ben rɛy ni nan jɔk ti. Kuɛl cɛ ba liɛl ŋɔth ji̱n gua̱r ti kuay ca liɛl. Ala di ya, ala kɔn ti kɛ gal wä cɔ nyiet. Biɛt, biɛt, a wä wia, wia, wia. Wia.